Ni sa tiko na lewe ni yavusa na Suva. Sa tiko na lewe ni koro. Sa tiko na turaga na marama. Ni sa bula vinaka. Taumada au vinakata meu tauca tiko na vosa ni vakavinavinaka ena veikidavaki vakaturaga vakavanua mai kidavaki saka tiko kina na ivakalesilesi vakamatanitu. Eda saka tiko qo na kemudou maliwa. Au vakavinavinakataka saka vakalevu na veilagiti. Au vakavinavinakataka saka tale ga vakalevu na veivakaturagataki, na vakaturagataki saka tiko na nodra veiqaravi na nomuni lesilesi vakamatanitu. Vinaka saka vakalevu. Au marautaka saka vakalevu na noqu mai tiko maliwai kemuni na lewe ni yavusa o Nasuva ena yakavi edaidai. Vakabibi na kena sa vosokai saka tale tiko vei kemuni. Ni sa rogoca tiko e va na iwasewase ni qele e tu mada. Ni sa na veiwekani, au dau tukuna saka tiko vei ira na gole yani na lai sasagataki qele va dau cakava tiko qo. E sega ni rawa ni da veisautaka na veika sa yaco oti. Ni talanoa makawa, e se vakadewataki tu mai vei keda. Ni bera mada ga ni so vei keda ni se sucu, da tiko rawa edai. Io, au vakavinavinaka ni talanoa ni nomuni yavusa, da sa mai marautaka tiko na yakavi edaidai na kena itinitini. Oya na kena sa vosokai tale vei kemuni na kemuni tikini qele. E ka ni rarawa ni a vakayacori dina eso na cakacaka butobuto ena veivolitaki ni qele ena gauna e liu. Mo e nodra lawataki na itaukei ni qele me ra volitaka na veitiki ni qele vinaka sa dau taukena tu. Qo na veika era vakayacora na kai valagi kei na matanitu vakoroni ena gauna e liu. E tiko eso na kena ivakadinadina vakaivola. E levu na ivakamacala ni kena volitaki na qele na isau lailai sara. E dua na noda ni kila na noda qase na veika lelevu ena kauta mai na tiki ni qele vivinaka. Qo era buta vinaka tu kina na kai valagi dau ni bisinisi ena gauna e liu. Ia sa dodonu tale ga meda ciqoma, meda ciqoma tiko na veivoli oqo. Se vakayacori ena iwalewale ni veivoli qele ena gauna e liu. Ena gauna e rogoci ga kina e vica na domo ka sega ni rogoci na lewe vuqa. Na iwalewale ni veivoli era vakatulewa ga kina eso na turaga ka okati tale ga kina na volitaki ni qele. Na iwalewale qori sega ni rogoci kina na domodra o ira era na qai vakaleqai ena vakatulewa qori. Qo na bolebole eda sotava saka tu na lewe ni vanua o Viti ena gauna nikua. E rawa ni da vakadinadinataka oqo na veika o ni sotava, kevaka e sega ni voli lesu tale na tiki ni qele oqo, era na sega ni kila na lewe ni yavusa na Suva na itukutuku ni tiki ni qele. Tiki ni qele oqo ka na sega tale ga ni vakabetena vei ira. Qori sa dua na tikina bibi kevaka eda vakasamataka vakatitobu. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni sega ni yaco me vaka kina, sa mai soli suka tale edai na 623 na yaka ni qele o ni a taukena tu ena dua na gauna makawa sara. O ni sa volia lesu tale na tiki ni qele oqo ka sega ni lavaki ni dua na kena tubu. Au vakavinavinakataki kemuni ena nomuni sasaga kei na nomuni vakatulewa vakayalomatua. Au gadreva meu vakavinavinakataka tale ga na nomuni dinata na nomuni sosogi baleta na tiki ni qele oqo. Eda vakavinavinakataka ni sa mai vakadodonutaki eso na vakatulewa cala e vakayacori ena gauna e liu. Ia eda duavata ni na sega ni taucoko na noda marau kevaka era na tagi tiko na taukei ni qele ena veiyasai Viti, kevaka sa yali mai ligana na keda tiki ni qele. Ke sa Sega ni dodonu me da lomaleqataka na tikina oqori. Baleta na noqu matanitu, na matanitu oqo ena tutaka na kena taqomaki na qele vakaitaukei kei na nodra tudei na itaukei ni qele. Na yavu ni vakavula 2023, e Viti e taqomaka vakataucoko na qele vakaitaukei ka sega ni rawa ni volitaki vakadua se veisautaki. Au vinakata ni matata vinaka sara tiko na veitalanoa ya. Sega vakadua ni dua na matanitu e sa vakayacora na veika oqo, baleta na veiyavu ni vakavula e liu e sega ni tiko kina na kena maroroi na noda qele na iTaukei. Na yavu ni vakavula na 2013, maroroya ka taqomaka vakataucoko na qele vakaitaukei. Ni sa tiko na kena taqomaki, sa tiko na kena taqomaki vinaka na qele, sa na sega ni rawa tale ni yaco na veika e sotava ena yavusa o Suva ena veigauna e liu. Sa na sega tale ni yali mai ligada na itaukei na keda tiki ni qele. Na sega tale ga ni na vakatulewataka ga na le vica na veika e baleta na tiko vinaka ni lewe levu. O ni sa kalougata na gauna oqo baleta ni kemuni sa dui vakatulewa ena nomuni qele. Ka sa sega ni rawa kina vei dua me lako ga mai ka mai vakatulewa ena vukumuni. Sa wasei vakatautauvata na ilavo ni lisi ka soli na galala vei kemuni ena kena vakayagataki na sau ni lisi oqo. Na nomuni votavota e dodonu me vaka kina mo ni taukena ka kilikili ga kina na nomuni vakatulewa. E sa taura e dua na gauna balavu me cavuikalawa na matanitu ena nomuni vakauqeti ka vakayaloqaqataki ena nomuni rawa ka. E raweti na veika oqori ena noda yavu ni vakavula na 2013. Ni veiqaravi ni veimatanitu sa oti era sega ni vakarautaka na veika me maroroya ka taqomaka na noda qele. E matata vinaka vei keda na veitalanoa ni qele mai Momi kei Denarau, ka sa sega ni rawa ni vakasukai tale vei ira na kena itaukei dina. Au vinakata meu vakadreta vei keda, kevaka eratou cici vakamatanitu na lewe ni to ni veisaqa, e sa da na rivurivubitaka na noda qele. E vakamacalataki iratou vakamatata na nodratou veiqaravi taumada. Era se tomana tiko ga na kena vakau wavoki ni tukutuku lasu me baleta na noda qele. Au sa vakamasuti keda me da kakua ni da rogoca na veika eratou vakadewataka wavoki tiko. Ia mo ni sarava na veivuke e sa qarava tiko mai na noqu matanitu me baleta na nomuni qele na iTaukei. Sa matata vinaka tiko ni sega vakadua ni bau yali e dua na milimita ni qele ena neitou veiqaravi. Sa vuqa na veivuke ena kena vakatauvatani na nomuni qele. Kau vinakata meu vakamacala, meu vakamacala sara kina vakavinaka vei kemuni. Na tuba ni noda bula vakailavo, na sa tomani tiko ga na itukutuku ni veigauna. Ena noda gole tiko mai vakalevulevu na dau ni bisinisi, o ira na investors, ni nodra mai vakaduri bisinisi vakatubu ilavo, ka qai tosoya cake ga na isau ni vakayagataki qele. Sa i koya oqori na vuna sa veivakauqeti kina na noqu matanitu ena nomuni vakatorocaketaka na nomuni qele. Na qele sa dua na ivurevure ni sautu ka keitou sa via vakananumi ka veivakauqeti kina ena kena vakayagataki me vukei kemuni. Keitou gadreva mo ni lisitaka na nomuni qele ka saumi na ilavo dina e dodonu me saumi. Sa rawa ni vukei na veivuke ni noqu matanitu ena veivakatorocaketaki oqo, ena kena veividai na nomuni qele kei na kena lisitaki ena veivuke ni Taukei Land Development Initiative. Ena nomuni veivakatorocaketaki na nomuni qele, na nomuni vakatorocaketaka na nomuni qele, ena vuqa mo ni rawata e vuqa na veika vinaka baleti ira na luvemuni. Na tara ni vale se vakavinakataki na nomuni vale, na tauyavutaki ni bisinisi, kei na vuqa na veika vinaka. Na vakatorocaketaki ni qele oqo ena vukea na kena teivaki ni kakana na kana kina na lewe ni vanua, ka ivurevure tale ga ni nodra veivakauqeti na dau ni vakaduri bisinisi, ka vaka kina na tarai cake ni tabana ni saravanua. Se mani vakacava na nomuni nakinaki ena veivakatorocaketaki oqo, ni sa vuravura ni bula sautu ena nomuni vuvale kei na noda vanua. Vei keda na veiwekani, au tekivu na noqu vosa edai, kau vakamacalataka ni dua na siga marautaki na siga nikua. Baleta ni sa qai mai cava edai na veitalanoa balavu me baleta na tiki ni qele oqo. E sega ni mai cava, sega ni mai cava wale ga eke, ia sa itekitekivu ni veika vinaka mo ni sa kakavaki yani kina me baleta na nomuni veisiga ni mataka. Au sa nuitaka ni kemuni na sega ni taura vakamamada. Au sa vakanuinui vinaka kau vakadeitaka vei kemuni ni noqu matanitu e sa tu vakarau ena nomuni vukei ena icavu kalawa vou ni sa tekivu kina ena siga nikua. Vinaka saka vakalevu. Vinaka.